Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ass-agi d awal ɣef Leqbayel gar zik, zik, zik-nni akked wass-agi, gar tuṭṭfa deg wansayen d userreḥ n wansayen, gar tudert n zik, zik akked wass-agi, anda d-tennulfa tetiknulujit akked tmusni. Gar Leqbayel ickenṭḍen di tudert n zik-nni, ggumman ad d-ffɣen seg tallit-nni n zik, mazal-iten deg yesɣaren, mazal-iten, nezmer ad d-nini, di lḥif-nni kan n zik, di lḥif-nni umi qqaren taqbaylit tajaddit d wansayen, akked Leqbayel yeffɣen akk ansayen-nsen s yisem n la technologie, s yisem zeɛma n tɣerma neɣ la civilisation, akinin aql-aneɣ deg 2022, yewwi-d ass-agi ad ncerreg irkel annaren, ad naẓ ɣer zdat, ma yella d ayen n zik-nni ttsetḥin yes. Gar zik akked tura, ufan-d Leqbayel iman-nsen ḥeṣlen. Yella wayen ur yelli d ansayen, ur yelli d leɛwayed, ur yelli d ansayen, surfet-iyi, thedder-iyi-d yelli-s yihen akken, ihi muqleɣ-tt, nniɣ-d gar wayen ur nelli d ansayen, ur yelli d leɛwayed, ur yelli, meɛna ṭṭfen deg-s Leqbayel s yisem n tjaddit. Ad d-ddmeɣ ahat d imedyaten kan akka d imeẓyanen, ur llin ara d ansayen, meɛna ckenṭḍen deg-sen. Mi ara k-inin lkanun, isɣaren, tettaṭṭaf-iten la nostalgie yemdanen ar tudert-nni n zik, tudert n usemmiḍ, asmi ulac akka ttawilat n useḥmu, asmi ulac, ur ttekkin ara deg tjaddit isɣaren. Meɛna d asmekti, d asmekti s tallit anda lejdud-nneɣ imir ulac ttawilat-agi irkel imaynuten atraren, dɣa ttɛilen isɣaren, tettdukkul twacult irkel, yella wayen yelhan. Ad ddmeɣ amedya n tɛacurt, ad txiḍiḍ, ur ilaq ara ad txiḍiḍ di tɛacurt daɣen, wagi mačči d ansay, wagi iserreḥ-as zzman, wagi snulfant-tt-id kan tlawin i wakken ad steɛfunt di tɛacurt, ur ttxiḍint ara. Aṭas d waṭas yellan zik-nni, ur yecbiḥ ara ad t-neǧǧ ass-agi deg 2022 s yisem n tjaddit d yisem n wansayen, ur yecmit ara. Ad tzedɣeḍ leɛlali, ad telseḍ lqecc azedgan lɛali, ad teččeḍ lqut azedgan, mačči ɣas alma d win n zik-nni. Yelha nnwal-nneɣ n zik, meɛna am akken teẓram ẓẓay ciṭṭuḥ ɣef jɣed ameqqran neɣ ɣef ujeɛbub ameqqran. Ma teččiḍ claḍa ad teqqimeḍ d aqbayli, ma teččiḍ tiɛeṣbanin ad teqqimeḍ d aqbayli. Donc, nekkini amek i ttwaliɣ ass-agi, abrid i ttwaliɣ d abrid iṣeḥḥan, tamuɣli-w kan yezmer ahat ccḍeɣ. Telha tuṭṭfa deg wansayen, deg wayen yelhan. Tameslayt-nneɣ, tajaddit-nneɣ d tameslayt taqbaylit, taqbaylit daymen qqareɣ-tt-id, mačči d taqendurt n Leqbayel i d taqbaylit, mačči d timeḥremt, mačči ad teččeḍ tagzart taqerḥant neɣ taweɛrant, taqbaylit, els ayen i k-yehwan, d abrid n liser, d abrid n sser, d abrid n tdukli, d abrid n tegmat, d abrid n tezdeg, mi ara d-tiniḍ zeddig lḥal d taqbaylit, d abrid n lsas, ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid, daɣen d abrid n tlemmast. Werǧin llan lejdud-nneɣ ḥemqen, lejdud-nneɣ ttawin-d kan abrid n tlemmast. Aknin ruḥ abrid, abrid kan, akka i teqqar yemma ad tt-irḥem Rebbi, a yelli ruḥ abrid, abrid kan, i wakken ur m-yettɛerq ara ubrid. Gar zik akked tura, nufa-d iman-nneɣ nenna-d nḍaɛ, on est perdu, gar nos traditions akked la technologie, surfet-iyi. Nniɣ-d nekk abrid i ttwaliɣ d abrid n tlemmast, yelha ad neṭṭef deg wansayen, ad neṭṭef di tmaziɣt-nneɣ, ad tt-nelmed, ad tt-nesselmed, icmat ur tt-nettmeslay ara, d 2022 neɣ d 3000 neɣ d 10000, icmat ur tt-nettaru ara, icmat ur tt-id-nettaǧǧa ara i tarwa-nneɣ, ad tt-mmeslayen akken iwata, ad tt-arun akken iwata, wa ad tt-yettawi i wa. Zik, wa yeqqar-itt i wa, ass-a di lkaɣeḍ, ad tt-id-afen ineggura. Yecbeḥ daɣen ad nɣer tamaziɣt akk i tangiwin neɣ les matières irkelli, ad tent-nɣer s tmaziɣt, i wakken tusnakt, les maths ad uɣalent s tmaziɣt, tussna, la science ad tuɣal s tmaziɣt, tafizikt s tmaziɣt, imir kan yezmer ad nessebded lqedd-nneɣ, ad d-nini nerna-d amaynut akka i tutlayt, ma d ass-agi aql-aneɣ Rebbi kan cwiṭ cwiṭ, i wakken ad nili am nekkni, ahat am leɛbad. Iwiɣ-d taḥawact sya d sya n Leqbayel gar zik akked tura, ma yella ccḍeɣ-d surfet-iyi, ma yella weqmeɣ-d, lḥemdullah. Nekk abrid-iw d abrid n tlemmast, nniɣ-d ddaw ubrid, nnig ubrid, leqrar-is d abrid, ini-as Ccix Muḥend, ddaw ubrid d tiẓgi, nnig ubrid d tiẓgi, ṣṣaba deg ubrid kan i tettili. Syagi si taddart Iwaqquren tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut-nni-inu ur yettɣellut ara, tekkim ɣef j'aime, tkumuntim, teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, partajit-tt i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin.